Uno munsi rero twashimye gutembera komine ya Rutegama. Basoko barambwiye mu minsi iheze yuko ngaha Rutegama bahita Rutegama kuko ari ahantu hategamiye amahoro. Twaje kandi kuraba ukuntu mukamisha amahoro imigambi y'iterambere. Nicyo gituma twazanye abashikiranganji ba musitanteri bose batwara amakomine mu gihugu cyacu Burundi, nabara amatara ngo baze kubateza kuno mugambi mwiza mwiranguriye mwebwe imvukira n'abenegihugu nga muri Rutegama mu kubaka igorofa igerekeranye kabiri, kandi akariyo gorofa ya mbere yubatswe nga muri komine. Aha rero umuganda wa mbere turawutuye, turakeje uwahora ari musitanteri wa komine Rutegama yatanguje uno mugambi, tugashimira musitanteri mushasha yamusozereye. Abo bose bitanze twahaye ubushimwe. Aha twaje gukora ibikorwa rusange si rimwe si kabiri, tuhahwanira n'abantu benshi cane, mwebwe mwese mwaje kugira ngo duture amaboko y'igihugu cacu nk'uko umuganwa atari umugani udodo rwa gasore yabidusigaranye, yabituraze. Mu kuza kubaka rero ibyiza nk'ibi, ibi vyerekana ko wakwikukira, ko wakwikukira kuduha umwidegemvyo ngo dukore twubaka igihugu cyacu c'Uburundi n'umutima ubikunze kandi atagahato karimwo. Nico uno munsi rero tunezerewe cane kubona ibiro vya komine ato bitandukanye n'ubushikiranganji mwiyubakiye mwiyongerane mashi. Babura amatayi murabe, bamusane murabe, ni iya mbere. Ubugira kabiri, kuya twaje kubakeza, turashimiye cyane abagwizatunga baterereye kugira ngo ino nyubakwa yubakwe. Ngabo y'abantu rero bagiye batahukanye umugisha n'umuhezagiro w'abanyarutegama na twebwe ubwacu ku izina ya leta y'u Burundi, uwo wese icyo akora ngo aterere, Imana izimusubiriza aho yakuye incuro 10. Ubugira gatatu, turakeje musitanteri mu ijambo yashikirije, twumvise yuko bafise n'indi migambi bagiye kurangura. Aho umugambi wa mbere turawuhejeje. Kubera dutakaza umwanya rero mu minsi iri imbere, kandi anezerewe cyane n'ukuntu muririmba imigambi mugomba kwirangura mwebwe abenegihugu, ndabibariza ikibazo kimwe. Murabona inyubako tuyubatse mu mwaka wa 2017 niyo tuyinjiye. Iyo dutangura kugira imigambi y'iterambere twebwe abenegihugu kuva turonse intahe yo kwikukira mu mwaka w'1962, iyo bagwa nk'abiyagwa badaduciramwo, Rwagasore yatanguje imigambi y'iterambere na demokarasi, iyo badaduciramwo tujye kuraba imigambi imaze kubakwa, amabiro nk'aya ya musitanteri, babura amatari, abashefu de zone, ubu tuze kubaka ibiro by'abatwara imitumba. Ndabona ibiro vya mbere biri hariya anye hajya, ndahazi narakora ibikorwa rusange, ibikorwa badushikana ku iterambere. Muce nkundabira iyo tuba tugeze mu myaka irenga 50 tumaze. Nico gituma rero tudakwiye gutakaza n'isegonda n'imwe mu bijanye no guteza imbere amakomine yacu n'igihugu cyacu c'Uburundi. Umwanya twataye urahagije.